예수의 다우다이로바 이래가 사파잉아타 배아서 내 배아우 이래가 루마레아우 오이네 다우다이레네 Beolta si atina fa pea ele apa ua mawa ile manu ilau Matango fie o ele ali la ei o ile mama vi ia o ele tupu vi ia o ele tupu fusia ile mala malama le poni sa ua sola Nga te tele siu fufonga Nga te tele siu fufonga E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe
matai ele mavai boia e tu mau fa avava mai le amatanga e oile ngata anga le atua toluta si paia tama le alo le ngata leona mata utia le mamuena fasia e ofo ofo mia oi elo ali ese mai e ofo ofo mia oi elo mai e ofo ofo mia oi lo matai
El malai fo mai o lo tātou o tunu, ele nei aso fau, ma le nei tai o fau. O le tātou taulanga i le tua. Lea ua tā pena i fo i leo taulanga. Le sunga i le pikopo i a le lofe i lilo. O le walota no whali i le kālesia Jesu Keriso le upa i o aso e ngatai. Talofa Samoa lo watunu pele. Ile nei tai au fou, ale nei fo yafi yafi. Ile amatanga malfaiwi wai o ngalwenga o le nei aso. Pa malo folau manuia. Malo tawatai tiute mafaiva o le nei aso. La tātou wa mataina le tātou tāpua inga, le pese o saunia, na mataina le talo.
lo mātou tamai o le langi, ia fia whai ae o lātou finangalo mo mātou whamoe moe le nei tai au fou. Le amatanga o le nei vai aso, a le whai wina whai o tiute, ma whaiva o le nei aso. Whawhetai lo wanga le lei, ma lau puipuinga malu lo mātou watunu pele. Mai lava i maunga iti, se o pa ia maunga te tele. Le lava loa o le nei atunu o Samoa. Whawhetai le nei aso e whaopopo i aso lo lato soifua o so mātou wola. Mātou te au auna ma ngā lulue. E peona e wala wina mātou te ngā lulue le nei lalo langi o mātou au mawai. Mātou wala au ia te oela mateina o tiute, ma whi au o le nei aso. E alfa i ui wai o ngā luenga o le nei aso. Whawhetai lo mātou ta mai lo wanga le lei whai pia. E soani lo watunu pele o Samoa. Tiute ma whaiva lo filima o le nei aso le awhenga iai. E soani foi lo wanganga i se upu, mai au a fionga paia o le amato matau ai mātou le nei aso. E soani mātou te tō mānatu mo mātou langona ina. Nei ma whai no mātou maua whau pia o e alofa mai pia ia i mātou o lau whanau. Mātou te ole ma wala au e tuaire ta mā, ala atu de suafa pele o lo walo Iesu ke viso. Amen. O se tusi, o se mata upu mai a fionga paia le atua le amawhai. O nā vea ma manatu e a matai, tiute ma whaiva le nei aso. Ia e a whoi le whai ui wai o le nei tau a fiafi o le nei aso. Tiute ma whaiva e peo na whenga iai. O maua mai le tusi a Filipi, lona mata upu e lua, lona whai upu mua mua. Te whaita wina e whape nei, o le nei, a whaia iai se whamawhanawhana i a ke riso, a whaia iai se whaamatala loto i le alofa, a whaia iai se mafuta whatasi ma le anganga, a whaia iai se alofa muti vale ma le loto alofa. I nā wha atoa ma ia o taulo oli, na ia ngā tasi o tau manatu. Ia te o tau le alofa whaatasi, ma le loto ngā tasi, ma le manatu le alofa o le atua. Aua foi nei whaia se mea tasi, ma le fina wali. Ioe Samoa lo watunu pele. O lea wasina le ngalu ma wa ite foi whanua lalo. O toe o se anga o na tātou tanu lea i le aso o whamoe moe o le whainga filifilinga o le tātou watunu o Samoa. A o se upu, o se laina, ua au maia e whai ma upu e whama mawha, ma peia ngā i ai o tātou langona i le nei mauna whaitawina. Ia tātou loto ngā tasi, ma ia tātou loto mau lalo. O le tātou atunu Samoa e whawai i le atua. O lona winga, o tangata uma lava o Samoa, o ni tangata o le atua. Ma o tangata foi o le ali. Lea ua whautua mai Filipi i le aso. E a mata ai lauta e au ma wha umai fe au mga luenga o le nei aso. Ia tātou whaia se whainga filifilinga
ma le loto maulalo. Ia tātou sa vavali fatasi ma lo tātou alii ma le loto maulalo. Ma whaia lana mio tonu i le ali o Iesu Keriso. E peia ona whetalai i ai le perofeta o Mika. Ai a le whamalosi a Isaia. Ia o tau sa ili ia Iova. Manu o maua o ia. Ia o tau wala watu. Ia te ia manu o lata lata mai o ia. Samoa ele watu no pele. Ia manatua o tātou manatu mo tātou langona. E leo manatu ia o le ali. O tātou wala foi. E leo wala ia o le ali. Ia whaia lau filifilinga i le poto, ma le tonu, ma le sao. Ai whawai le loto maulalo. A mawalalo lo loto Samoa. E whaingo fie. Na e langona ina e ala le musumusunga le anganga. Le mea tonu ma le sao. E te anga i ai. Po fea lava tātou te anga iai. Uta, tai, sami ma le laueleli. O tātou o tā ngata o le ali. Pe ona vai mai le Roma. Sfulu mal whawhai upo e walu. O tātou o tā ngata o le ali. Pe te ola, pe te oti. O tātou o tangata o le ali. O Samoa e whawai le atua. Ai ase ana ma vai ai Samoa i le atua. O lona winga o tangata uma e to tonu o le atunu le nei o Samoa o tangata keusiano. E le tau mate foi, o ni tangata e loto maulalo. Ma sila sila i li i malona finangalo. Ai sea. A sila sila i le whawhanua. Toi titi a le i loa i tātou atunu. Ai a sue se atunu. E pito sili o na keusiano o na tangata. Ma o ao le tustusinga pa ia le atua o Samoa. E se ala Samoa, tātou te le maua le loto maulalo. Samoa, lo watu nu pele. O lo e tauni maina le ki. Le malo le atua. Le ane na ki. Paua le upolo a fionga pa ia le atua. Ai le loto maulalo e le mawhaina te tā lala pa te toa mai vai atu le atua. A sau le asi singa le li i lo tangata ke usiana. E le sau lava i se isi vaenga o lo tino e tasi ale me ala mai airi asi singa ta ma. Na le loto. A saula le asi singa. Le li faola i lo loto. Le maua lunga. E le ai ma se musu musunga. E te maua mai le li. E a fio mai le asi singa le li o maua lalo lo loto. E ia le te lua whafsanga i ma le li. Malua tala tala noa e ala i musu musunga e te maua. Ono lea. Le loto i a maua lalo. Samoa lo watu nu pele.
Nai motu ngā awha nā, e mati ai, lo tātou wha moe le ne vai aso wa tātou wala ti ai. Ia tātou whaia le tātou whiwhilinga i le poto, ma le loto maulalo, ma le ami o tonu a le atu. O te whaia i nā upu, nā lapata inga, ma nā whautuanga, i le suwafa o Iesu Keriso. Amen. E o tātou whaiu i te talo. Lo mātou ta mai o lunga lava le langi. O mātou fia lava e wha mamaluina, lo suwafa e wha vavau. Ma se wholawholanga i o mātou loto, mātou te alo lo whatele i atu oelo mātou ta maa. O umanei, wholaina o upu e tō matau wailo mātou atunu pele o Samoa. Ale a wha moe atu i lo wanganga pa ia, ina ia mawhao na urulu mata wholau i o lātou whina ngalo ma wha moe. Ina ia mawhao na o lātou mana tua pea, se upu o nei a fionga po nei lapata inga, taitai ai lo lātou au matiu te mawhaiva le nei aso. Ai se tō manatu foi le whai ui wai o le nei aso i whi au matiu te masani ai. Whawhitai tele ta maa, ona le anganga ma upu na e musuia, lau au au nei nei mawhai na fola atu. Whamanuia e lo mātou atunu pele Samoa, lo mātou atua. Ia ilo wanga le lei le mātou tamaitai palimia tausi, tāpe neta, sui mamalu uma, lo iai le wha moe le nei vai aso, e le o pō mala e lo finangalo. Taitaina saonga le mu iai lo lato soifua o lo mātou wola. Nei a mātou maua se whainga whiliwhilinga e male poto. A si o mia i le loto maulalo male file e mu mai lau fiu. So ani mai alo mātou ta mai le nei aso ma le nei afiafi. E mātou tiute ma whainga malolong iai lo wanga le lei. O le nā le mātou te talo ma le mātou nganga le loto maulalo ma le alofa tele i ati oi. Yesu aforo lava le pelo Yesu Keriso. Amen. Oh
le rā ua whaafonga lo tātou atunu I le tātou sauninga lotu, mo le tātou tāblanga whaafatai le tua. E pei o na saunia, ia mataita iei tātou la no tāblanga, la na auna, le sunga I le pikopo, ia lilo le alofi o le walota no fuali, I le kalesia, Yesu Keriso lau pa ia o aso ingatai. Ia, o le o tāblanga le ainga sa tuala, whapea fōle mamalu le whale ana, whaafatai tele, ma ianga le leile atua I lana auna, ia sanga feta lai fo I le atua I le soi fuanga lue, na wale ngā luenga pa ia le li, I le kalesia, whapea fōi le fioanga. Ia, manatu o le tātou sauninga loturu nā, wa feta lai le atua, ia, wa tō fōle matu pala o lo tātou tunu, usai fōi ma whaiva o le ainga sa le vi, walo tātou vātou puia ma le atua. Whape fōi o na yeile taritonunga, ia whape na fōi o na matua tamaina le soi fua ma le ola. Ia awal ma le fua mai ma le ala whai mai o lo tātou tunu, e renei tai o fōu, ma le nei aso fōu vi ia le li. A o se mana vanga ola fōi mai lana wauna, ia whailea ma mua o sili a wale nei tai o fōu, ma le nei aso fōu, boa tua na ia le nafi, wa maua tu fole po sa malo lo le tunu I to fanga ya inga ya le dei uta to silfa I mga afta wola ma le mga afta soifua o le puna o ba fo fa be fo le savid wini fa fu ma manu ta o manuia ya uta to silfa yai e le nei ta o le sonfua e le hanga le leo le tua le solos fu lima nei o le masino o guso ma lo fo la manuia ma lo le langi matafi malo foi a fua I la maua ya o te manatu foi o te le tatu o tunu le ua malai fua mai ya wala fai mai ya wa pena foi o na fanga so solo ni so ta penanga masani ya wala tatu o tunu I ngā wenga ya wale lava e fa wa malo longa ya marita fia yo onga e na ua to fale malo ya na foi fuafuanga ya mana foi tonu fai ma fa un fai ya sei matalia onga le vai so fo vai talo fatu ele nganga le tele pa ia ma ulunga o Samoa ma yo le tupu mai e tai yo le tunu ya sei yo la vai tatu fana wite mai se foi le tu o talelei so se kalesia ma so se fata vai taulanga ile nei tai amluia tatu maftatu ya ele ngata lo tatu o tunu va pe foi ya fafato Samoa lo mafuta mai mo mai ya nisi foi lo tatu o tunu lunga penga te fa ilangi ya soi fu manuia talo flava and good morning na we bese nei tu pulanga talo vo ale fakasa mai vaiala
Ya, o nisi nā vi ingo le tua mo le nei tai au ma ngai a kere a le vi inga na le tua mai le a vai pese a tupulanga tala vau mai le whakasai vai ala e a whapea fo i stasi vi ingo le tua mai le kolisi whawhia au i piula le kalesia me tisi. Ya, whapea fo i le vi inga na le tua mai le vai pese le ekiumene. Tātou sanga pati ai i
le anga le leima le lofa le tua le ua mai ale tātou sauringa lotu pe a whai o lefa tua e maua mai o lefa tua e mai mo mai ia ua te atu le tātou taulanga i le tua ina ua mai a o na whausu le tātou ngafa e pei o ia tala masani ma ia upo masani alo tātou o tunu ia ua watu foi al whanau nau ta inga la tau ia o le ngā ruenga mamana le CCS malana ta inga ia e wha moe moe ia i le wholaunga se o tātou o tunu a mai se o le tātou whai ngā malanga o leo tātou talanoa nei tai a fau ma le nei aso fau ina ua mai a le nafi sa wapena fau i o na pati lo tātou o tunu i le tua e tawala fau i so se fata whai taulanga ia ma sauninga ese sa iai le sa nafi ma ona fau i sa masani ia o nei fau o tātou toi fsil whai fau i nei tai a fau ia awale whanga solonga la tau ia o tūlanga masani tina ne whelo tātou o tinu ia i ona ngā alwenga ma ona whaiva masani ai whatalo whatu whamalo atu i le tātou o tinu te ilo foi e iniso e kale tia o lai whaia la tau sauninga mai pia masani ai ia whamalo fo da inga salevi e la foi o tai au te tasi ia e momoli le atunu momoli le nu o le tua le malu ia va pena foi le tatalo le oa le isto tele i maota malau a fai malai fo mai o ku lo kwal fai au ia pingi la o kalo ia tonu le ia e lava ia tulanga masani el malai fo mai o tatu o tunu po fe lava ia ma se foi o tatu wa inga ia tulu mamao ia fatalo fatu le to pi o le fo wa matala na tua masani ia ma ona foi fai wa masani mai le potu au tu le nei o fa sala le to pi le peninsula i Mulunu. Ai tātou tele i se atu inisi o vaenga. Le iona whapasi mo mua kua le se au lea mai le vaenga le official vaitau le ngā kai aku i. Whatala whatu le polenga ia ma le official vaitau. E ei le lato tala tau nei tui le mai. Ia polena lato tu whatasia. E le tau le lima i le tau nei. O vanga uma le tunu i le so mai le official vai tau. Ia lea e vitia se vaenga le langi hao va be foi na i Timo Savili. Se atu le tai au le solua. O le au vitia se vaenga le langi hao va be foi Timo po i le tai au. Ia Timo Savili o la ia i la solulu po le ngai atu le ngai tonu vai aso o vaenga umana o le tunu i la so e pe ona tala mai ai ia wha maunga ale official vai tau se atu nga te fale mo vaenga uma o le tātou o tunu e angi Maria Savili o le matau polu ia po Savili a mai sa e 5 kilomita i le tula o ngalwe lua i le lua tesi ma le 5 mita le maurunga tala mole ngata i fale. Ia o se vaingana lata mai, ia po le tala na le tau ntu i mai he le tau le 5 le tau nei, he le whaingalwenga le tau ngalwenga ma le ofisa o le tātou vai tau i Samoa nei. O te iloa o se tau lang le lei, se vai aso foi lang le lei pe a fua, ia i whamtalanga ma tūlanga foi o le tau lato he le tau. Te rinisa vaenga o le wao. Ia i wharu tātou wa tunu ula tau nei, te lofo ua si la fia le tōtele, o le sa whata oto mai, le whato whala inga, e tu sai fo i unisau i unga whono, ia ma tonu whai, ma whai unga whai, ma le tātou malo tausi, e pe o le sa unua iai, ma malele ieli tai o le malo, le tamai tai pāle mia, le nawa yaso ua mai atu. E le tūlanga le whamai, le whamai leo le whiwa o pona iwi, ia a fuai o na whauau neva ia sol tāpuni au a onga ia mau te lofoi bua tāla whiaunga ma ua whetau i lei fola ia o le foi whato whala inga e le ngata o le turi loina o le puipuinga o le tunu uli whamai ia e mase o le neve asol vaspopu au ngei kai au ma le solulu a stofilo ma le atwharilia so malolo ia ua whetau i lei ma ia foi fuafuanga e longa leo ta oto i le whaiunga e mai alwe asore nei o palota ia o na toi fo i umalea ma toi ia e uma onga tātou so o se a onga e le so fua alwe se fo le so mo se teba
ia o lisi la vaenga ta ua tele hao tātou iai le i lo i tāu wha mai ia wha pia fo i lo i tāu le pālota o e le si wale wa o ngamanga o kakala ia whare pāloka si ale whainanga wha sao wha sao pe ekis ia wha sao o le si wale na manga o kala ia fale palota se ialu fale paloka e fakea fa pasi aku nei ngasu magi lave o kako ai fa tai foi o le wa mai ale si vai na tele o le meio fala loa fa to sina lenta ponia ele tal se fulua ile woli al nafi amato nei Samoa yoi lena temlane ia e o is o to tele o mai da san nafi batu mai lalo me o lau papa o whala uloa o whairoilo me o mawhapena. Sa ngā rulua iei le telefo i o sui tau wā, ia malato komiti i la stona, ona o le whamoimoe fwelele. Ia wangi koe mingoi se si la sa, o ala sa alu al whasa, o le waingara na i sa mo nei mai mo mai, ma le tāpua i mai ana i tātu wainga, ai tau malele, ia tunu mo mao, ia e o mai nafi wala i mse lau papa lei mani vai fo i koe kalangoa i se singi e li vaenga fo i fato sina ma falau loa ma me road show ma ia koe road show o la sa ia o le tulanga na le se vai fo nga matango fia o i o le sa fata oto le taimi tāpula o ta fulua i le aswa nafi o bailane ia te loa wala i ma se se koe kalangoa i falau loa ia mangi fa ko singa lei foi se ko fai en kala o se si vai nga fa fight lei foi komiti ko fai kala o les komiti pa mea o fa kan ile fa mo el palota solulu palota momua ia malesto falaide ia el palota o mal palota tele so tatu tunu le si da vai nga ia e pe ona fua yai matau tilo tu yai e le leva iaso alwe aswaia ia o le vai so pupu e pe ona e foi fatula ngana la tau ia ona ole tapenaina ma sa ni o tatu tunu ia o alfa mo o tatu fainga palota tatu se di so tatu fa fianga le sa li o tuanai o lo wa lo fa le tua mai ana mua o mai ari tai o nei le suia o lo wa lo fa inei ele foi e o ile oti
foa I fua, le lofa o le atua, le lofa mai ana mua. Ua tele tam sanga wanu, na lofa mai a te au. A o te pa, I aso maleva, ele I tula ko ina. Olo maloha, mua tusi le ola. Le lofa foa I fua, le lofa o le atua, le lofa mai ana mua. Le lofa foa I fua, le lofa o le atua, le lofa mai ana mua. Kasi na whaawianga mai le awebese ale whetulima e whatalwhatu ia matafua whaamatua inu Persal. Mauta mai au te loa I New Zealand. Whapea fo I on whatalwhatu ia lia ia Talofa.
Ma lor so fu manuia san Saranera falongo ya mauta mai tato fa salonga ya me se foi o por kalame fanga so solo neta fo maria so fo o le taimi o le wati o le wa to e se fulu minuti o le tale o le fitu mana tua tale fitu o le tato le li foi lea e le vai ngo tal fo a foi vai nga wa nga ru e vai ngo tal fo le toi pi ya fa be foi o na tu fa sia mo fa fo mai o le tunu tu pu nga ese o le tunu mai le taimi ya me se ni se vai nga le sa mo le mawina e vai ngo tal fo mai le fa u ngo na va yaso ya pole sa fo ya nafi turum taia ya ma no sa ni ai lu tanto tunu mai mo mai mal fa fo mai ya tato tal fo pe tal fitu ai oi le wo su le taimi fa tal fatu e tele nga wenga fo le ai fa wo nga wenga ya nei va ya so popo nei taiao ya male solulu martua ya ma fo yo na fata auto mai pe pale malo ya lo ya so malo lo la stofi male aso falaile te ufa pese si aso malo lo la solulu male foi pa lo kala solulu ya le te lo na o le vainga wo uma ona le stala mo palo Samoa ya le lava o lato fa ya lato palo tana ile aso lulu palo Samoa ya mai tofu alfa palo ta male le tumalo tofu ale tumalo palota ya male no fanga fa ya le vainga le solulu palota Samoa lo binga fa yo mato i fa le tatasi ya la tapu vai tasi na le fakasa ya le fua i le solulu le ya va pe fo i le tele la to o tumalo palota hai me sa tu mo nei ka vai o le saunoanga manino ala fionga le komisina o whainga palota e le sisino stala me sa vai lo winga o la ia le wanga foi le salolonga ia pa foi inisi o le totelea ia o nei polu le foi le fatulanga ai ia vainga umana e le ngata o lo tatu tunu le vainga ia le tatu ofisa i tona i mato ia me se foi so se i tu malo palota ia e alla to no fuanga e tasi ua fatulanga ina e tapu vai tasi e il palota leo le solulu pol palota Samoa e la to leo uma na talo sanga ma ua talia talo sanga vai di fa pe kalia uma fo e le numero tele talo sanga ia male le isi vai ngana fa ui kua kom singa male ofisa ai kalia na le isi vai yoi ia o vai ngana na talia talo sanga la to na palota i le solulu o le totele ia malutatu tunu le se lau malutasi afe malutupu ia numero na tatu palota wao ile haso falaile malutua hai to sau ia vole swale o palota hai la kumalo la e foi le la kusi ku vai nga fa fai ia malula e foi le la ile kalo sui ka wa ia e o nga fa le nga inga malo palo ka nga e o le telefoni fa sa uma ta fia uma na vai nga ila stonu lava ia e fai palota nei te vai la ku foi ma oe e la ku foi se o nga se kuia nga mia e ka ku mo e fa ka ko palo ta fia ta tu palota male file mu ya ma ua fai fu le si fa sa o le alu al tanga e fai la ia fa sa pe ya al fai atu Bale va na mana o to tele. Ta tala ia fa palo ka se yo ia fa palo ta pe yo le tala na le to tele. Ai malo le sa ilu ta tu tu malo fa ta talo ile ai sa le bi malo fa ta po ilu ta tu tu la ta po i mai fafo ngal fikus fulu fia ya ngal fikus fulu fia. Ngal fitus fulua ia ta to ia mai fafo. Le wa atoa le matalia ia tau sanga fo ia sa fatu mu mai ai a malestala e pe ia la tuna e malanga mai sa monei ia e fa ile tatu palot fatal fatu ia tu mamau ia fa pe fo ia tatu tunu ta pena e le nei taimi o tai au la son fua il fa mo la to o tau am tanga fo tiu te mga o ile bo su mai va ala sa vai le ngau la fa ile pe la stona i sa vai toli mai le va usu la to ya wal tau am tanga le ia son fua mai nei va ia so tiu te mga wenga tal fitu tala fo
pa ule sami wa susule pele we. Tinga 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 la la la. Tinga la la la. Tinga la la la. Tinga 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 la la la. Tinga la la la. Wa la la. Whawhianga tai ao mai a laine au lua ina ua tātonu le tulai fitu a wausul tō tele ia ua whapena whoi o na whengai rea tunu ma o na whoi tāpenanga masani ia wale am tanga la tō ngā ruenga o reia so fua mana rei vai yaso ai o le taimi o talafou le ua tāpena mai tai o malfa tau mata whawai ia o le vaenga o talafou so mai alo whafonga i talafou o le toipi.
E fia lava e whaatalofa atu le nei tūlā ai alo maia o se whaapoponga le nei o tātou talafou mai vai whanua. O le mautinoa e mau e Samoa se whai ngā filifili ngā to o filemu, saonga le mu ma saoloto. O le nganga le wa ave iai le whaamua le komisina o leo leo. Ma le matanga luenga lo ave iai le whaamua i le nei vai tau. O le nei tāpenanga sa amata whaatino mai lavaina ua whaatu a whaata ape le pāle mene. Ma sa amata tāpenanga isu inga tutonu le loto i fale. I tūlanga ono le pete i le filemu o le whainga pālota. Whamautuina le au whainga luenga mo mia. O le saunga le mu o le atunuu, ma le malu puipuia o le aso e whaatino ai le whainga pālota. O loo mulimuli lava le matanga luenga o leo fa le puipui ma leo le toi fuataina. I le anavatau ma le komisina o whainga pālota, ia sa o loto le whaatino ina o le filifilinga. O le aungani le matanga luenga o leo o loo i a ao lava o le atunuu le toa file mu o le aso le whainga pālota. I lea I lava se whaalave o na tūla I mai. Pe a whai e ngā lulu e whaatasi. Ua whamadino mai fo I le whaata o tonga au nanga leo le a whaatino I le aso le whainga pālota. E pei o na taito o ruai leo e te tono so o se whale pālota. I le anganga I le leile whaanga solonga o le whaatino ina o le pālota. I te tonu o whale pālota. Whaatasi ai ma le saunga le mua tangata I atu e whaatino a lato pālota. Ai mese le vai o le saunga le mua le au whainga luenga. O le a ngā lulua I te tonu o whale pālota. E iei nisi o tiu te wha au popo a malu o le malo I te tonu o whale pālota. E peo le wha sile ina o le taimi a matalo I ai le whainga pālota I le aso. E wha pena fo I le taimi e wha amuta I nai le pālota. O le vai au pusa pālota e amatamai le taimi au mai ai ave tuana I mato. Ma le va vai ai po o le a moe ai pusa pālota. Ia mauti noa o lo saunga le mu I lalo le va ai ngā leo. Wa whamanatu fo I le matanga luenga o leo e le whaatanga ina se telefoni te tonu o whale pālota. O nolo o tulilo lava le ame o tonu o le whaatino ino o pālota. A mese le whaalavelave ina o lau pālota I le tatangi o lau telefoni. E le whaatanga ina o na pu e inata I te tonu o whale pālota. O vevese tula I mai aso le whainga pālota I se no whanga o lo whaatino ai le pālota. O le ai ai fo I malu o le malo e vave o na tali atu. E silia ma le walu se lau le au whai o leo le a ngā lulue I le whainga pālota. O le ame o tonu o lo tuliloa pea I le ofisa o whainga pālota. I le aso le a whaatino I le whainga filifilinga tele le atunoo. O se tase o suinga leo ma whaatino I le ofisa o whainga pālota I le ngata o na whaasa telefoni te tonu o whale pālota. Ai o le aleto e whaia fo ini pupuni le asa maasani ai le telo whainga pālota. E a ngai e te tonu le tangata e whaia ai le na pālota. Ma tu I te tonu o le pusa pālota. Ngā walls ai, vai, e le sipuf, ma le sipuf, e o vai a. Wa pe kolu pe whāme ko kongu. Me le kera ka whera pālo. Ai le ko ingi pungi koe. E un mea lau kua e lau, lako whai lau. Ah, nā pālo. Kai ngā bea kwa pēr, kwa pēr, ira bea puf, ke whasanga I ule, lau ai un mero kua, lai ki lau kua, lau whai pālo kai, ah. E un mea lau kua e whai ngā lau pālo kai e le. E le koe whaing pungi. Me whanga le whai roa koe sake le fong. E I tāka e oku kapu e ngā ole ia e me sui ka wāme me whapengai. O le whautuanga le komisina o whenga pālota e le mawhai o nei loa le isi tangata lau pālota o lo o whātino. Ma e le tita wai o na e whewhe I le aso o le a whai ai lau pālota. Waro peang whai ko o le aunga ako ne me o pāloka o le e whaalilo lilo. E le se lo e o ale ofiso whainga pāloka e le ilo po inga pāloka. O me o mai ko ki o results, ma kala ingo me, pa o me whainga la ki lo ofiso whainga pāloka. Sei vanga ngā I lalo o kunafo, ngā o le whamsingo. A o I maka po ngonga, maka kele le whamsingo. Ngā ofiso whamsingo ngai whaingo kala inga. A be whalau pe pāloka pe awak. E ile menga ke vai e ngā ngau le kenge. Ngā o le ngumela. O le ngumela le lau mai I, o le ngumela ngā le ilo ngō le runga le rola pāloka. Ngumela whainga le ngā ngau runga le pepa le, a ke vai e riso ngō runga le. Ngā ngō sui ka vare runga le pepa le ke pāloka. O le secrecy ngā le meo le whainga le pāloka. O le
Mai foi singa ka foi popole melo pre-polling le mango foi ola fai ka uma ola iro uma le fa io pe papa lo ka io isul ke mile la fo fa ma uma scutinis mango era coloca ka isul pa lo ya classifa ko ya la sua me la scutinia ka fa ko pasi la fo la ko lo le fa io pe io isul il puff le foi vira il mako operating center ya la fa o pepe wa isu il puff kai tas ya so ele ya mas me foi o ngakia me fa pe nga fengol nga a o le fa kingonga i o le tisi po fa sa o kanga o me ala nga fa li lo nga o ya o exis me nga pa lo kai O tina matama mātutua po lato fo e yeia afianga tu mau le soifua. E le mawhai o na whaatino e seisi o lou ai ngā lau palota. O le ai yai lava le au whai ngā lue ngā whai palota. O lato wia o le afso soan ya i lato. I le whaatino ino o lau palota. I le aso o le whai ngā palota. E ui le te leo whaamala malamanga le maloi a inga e meseo la tōia wa maua amano e ngā lulu e whaavaitai mea i tutonu o whaatuanga ma whale whasimanu i New Zealand. Ai o loo maita wina pele usita i alavani seo ai e ngō visa, o loo malanga tuai. Na whaeloa le so upo ngā lue ngā whaavaitai mi New Zealand le susunga tō masipeni. E ini seo ai ngā wa whaanoi whanau ono o whaalavelave po o se vala aulia. Ai matua mo o mia le whaio le amio tono. Pe a whai watu ina atu le kamupani se whaatananga ma le whaatua tuanga. E te tau fo ina toe fo iane le atingata. E te tonu le kampani. Na mawai visa whai ngā luenga. Wo o atua i New Zealand. E sa ili manui ai mo ainga. Na whaamanino le so upe le mawhai o na talia se alu e se itua ilo na ainga. A o iai le fitu maasina i lalo o polkala me whaavai taimi. Ai a whai wa te tala le kamupani le avanoa. E te tau na toe fo ile le tutonu. Pe a mai a le whaalave lave. E onga a fianga pe a whaie leu sita ia. E le ngato le ingoa o Samoa i lalo le polkalame o le a tau vale ai. Ai o le a whai nei fo isi alo lo lava a fio anga. O loo fia talo sanga mo ne ia manoa. Ua wha manino foi o a lava tau mawhainga e sui ai le visa. Po o sesi tūlanga e tau mawhai ai pe pano fumau. E le mawhai o na tau noo. Ona ua wha mawina lo suanwhai le ofisa malanga New Zealand. Mana ta ua fo'i le so upo, e toa tele i la tau sa so sola, ai wa a matau na toe fo'i tutonu, ona i lea i lava sao ngai nofo ai New Zealand, e toe ti poti mai lava i Samoa. Wa tātou talafona mo le nei tūla, manu i tele fi au mga luenga, o loo fea ngai malea tunoo. Ma e tilo iai e ewa e se e tisoloa aina e alua tu lea e se aina o lo fai se lo tu ai fai esa tau saminga wa e mo le manabana o si toia ina le lale ua mate la ina fai mesa palinga a sa filipilinga e moni e alava Sia ai lava
Pavivianga le tai au besenga mai le hawe besene na le RSA hina ua mai atu tātou talafou ma talafou e pei ona saunia ma fongi natu e le tamaitai o malfa tau mata whawae ma le ti ma vaenga talafou ia toi wa fonga talafou pe a tāra walu le tai o nei ma wausu le tō tele wa mata foi nisi o tiu te mga aruenga ia ma nisi la foi o tau ma whainga masani ma tā penanga masani mala vasinga masani o le nei tai fou o le songfua. Baba ia tu vafo wa mata o na tau ta oto mai ave o le la ia po wa mata foi o le tau sulu mai ave o le la i lona foi ia tu langa mata ho fi. Ai langa le wo umar fa mai le official vai tau la to ripoti le tai nei o se aso lange le nei as. O se aso mata ho fi o se aso to a fi malie ma se aso lange le e sulu le la e paolo e angi for savi no lo winga ya ole a so tele ya le ma tong fia lu ta tu tunu la to le wala fai mai ya mai la to le wa fanga yo i fo le nei taimi tele foi malo longa la to sa pue maua ia fai nga malo longa lu ta tu tunu mai le sto nai ya pola se fali le fo mai la to nga malo lo mai la se fali le asko ngai ya saure le sa le nafi ia fa pe fo yo na felan na mai lau ai la to na fi de mal ngai yo size 2 fa spovi masima ia maltelo tau ma fa se ia le lau ka ko pa i malta la to la son fua ia o to fo ia le si sa ngisi wa se malu ta ia ia se iputi ve vela le tunu ia va pe fo se vai salo ko pai ko koalaisa supoesi nga fakia ko kala wala tolta la kamanga kai roi po in se vai nga bo di makala ya ai o tolta la le kala ngoi ka ko ko esi male mal supoesi ya eu ya fa ko le supoesi o kam ka ke de fa me ya o kam ka for nga o mal fara maka fatalo fatu ile tatu tunu ho vole o tunu mai me sa vai le sa o sa vai ya polesa malanga sa vai il fai un vaiaso ma tau fa mai ai foi nisi o por kala me foi o fa la lo fa to sina
sui tau wā mai ngā whau buwhai ia, ua tāpuni a umana mea, yo ua makua koso al pā, al kama ngā lenga pungi a ngafi, ele Charles Fulua. Ia, e pe iona whai atu. O le tele a sui tau wā ma komiti ma la tau whalauloa, ngā uma e le skonga, o le manmanunga whoi le sa whalau lao le taimi la tau o le sa, ina ia ngau ala sa, whakari roa ka me longo le whaiwhia wai o lok, o ngi koe anu se whai ngā mea, ia ai malo le tātou atunu, malo whoi le tūle mata ia o ia vaenga le tūla whono e pei o na iei polo inga la tau, o le komisina, ma le whai ngā palota, tau fia uma mai le waule le sa nafi, ia le whoi na mōri mawina e o mai le sa nafi, wala ima se lau papa o sui tau wā o koe kūsia fio anga, ma se sia vaenga, ia whape whoi ta vale, whai o ngai pi ia la wale aka lau sui kau wai, i kua o lau sa al kaimin ngai, ia i ke uwhai i ngai lau sui kau wā ngā mea, ai siri pe le nga o lena wha muta umanafi, ia e al me whole ro le ngalo, ia e al lo tu whaitali, a whoi lele o le iso me e kua i pia, le ai kako au tasi uma, o le tula whono, o le polo inga, e wala to te le ai o vai o feo i mai ta vale awa manga ia ke fo i lea soli pa tu le o mane ia tele so le o le mea ia so le o kau fefe fo i le se kura ka lang sui ka wai ku lang ka vale me sa ia wai sa oi le me fo de ni vai o ke ia o fai fo ka la o le si le la ko lang ka vale la e se le sui ka wala la wa ko ta ya lo ko ka vale vai ku ese sui ka wala pi ya kule kai ku ke ia le fa mi va me a ola le ka le pa lo ka i le sui aba o kalanga o kalanga va mi nga fa ku le ya sa we ka o nga mai ia la ngula sui le ale ese ka ma lo le pi ya kule kai io ya le o fai fua va ku o tala ngi le sa fa ta sa o le o pesia a mi si loki nge ya mi o palo ka ke ya o le ko fia ko la mai fu ya me o la yo e tato fai mi kan kan ye tato talie o maku sia o maku nga ia fa vesi o fa cosinga o me a tupu o me a tupu e terminei o e ia portulanga foi sa ia la tele o fa la loa ma le tau fola ina o me nei o nava tau yo fola ku le nava tau le vaenga fola ku le ngava kau le vaenga ia po si fia o man tele e pe fola tala mai o kala le sko inga ma ko sa vai ia la iloa e kau fola mai la langi nye o sa al teknolosi e kasi ale aso fola mai lo uma la lak di se me la kau ve ko fo sa ol tala na ko inga ma ko me sa vai ya malo me sili wa matu watu sia ave nga mafala towi na yutato va nga fa pu fai i so se va nga fa pu fai ya ma so se sui tava ba la ko me foi de fai fuari yo e fai de mani i ke le akupe ia sa vai foi ia foi vai nga ia ai talusia na wa pu e le tatu tunu ia tangata palota ia al famo boela to sa a fuai ia le famo mo tele ha sa pisia i vai a sofia pe masinga ia pe lua masinga ma wale vanga fai mai a fala lo ala to wale si mai si vai wa social tele tatu tunu ina ia no for le tangata palota ia ma vava ai le ma fuare le a wa te fa longo foi i a wa te fa longo foi o a wa te fa longo foi kua ku yo ai le ma kwa fai le leila o fo fuanga ia a fai wa e dei loa po le arme fai ya mai le la kuspa ia fa ki mo e kala ngol kuspa ia po le arme fai pe sidi le kurea ya pe sidi le kurea wa manino uma ia le tele o vaenga e tatu tal no foi da ngol vai asol ni o le vai asol ni o fa mo o fa asol ni o fa mo nga le pau al mene o ka ko fa kala mai fa toa ka ko la lo fa ka ko fa sao yo foi la to pa lo tele solulu pa lo mo bua
ia o na fo ua fata oto atu e komisina ia mare lato ofisa ia le tūlanga lato o le whanga solonga ia o tātou pālota mo moe le solulu tātou le tō tele ma lo tātou tunu le se lau lua se fulu oi le ai se ke la umela so se lau mantasi afe mo tupu ia tātou ia te lo na ia ina wale ula e se rola numero le o tangata ia pālota le solulu ia tulai mai se numero foi le o tātou ia pālota i le aso falaile ia fai leila u tāpenanga o me foi le iu kako vea sol pupu o le mana ia il fufuanga le fata oto me le tātou malo foi tātou malo tausi le taitai o le malo ma la inga ka peneta ia fa bea foi il komiti komiti le o fa lawe tupu fa fosei ia le foi ei mavaenga foi ia wad fa ma i o le thank you fever le ala ua fitau i le fa iunga lea o le fa wau o le nei vai aso le tāpuni o aonga ai se i tātou wo fa tasi e le ngata o le puipuinga o le siu banga o le tausia o le tūma mala o tele ma va ai fa le leika maiki ia ai lafo le tātou fa mo mo le vai aso i le tātou palota ia ma tātou anga e toi loa le vai aso fau e toi e le aonga tai uma ia aonga i le vai aso fau i le son fuera su mo se tema ia ona i vai ngana relo ua e le to yengi si upo mangis kala ko fia e le awa manino ba telefo ia vai ngo sa no yel kom sina me la to ofisa i porclame lungo ala leo no spepa o tv o televise lungo le apio folinga ia ma me uma fa pena so antele e tuli lo ai le fia la voltato o tunu inisio vai nga ia awal tabrina o tato fainga filinga ia e uia fainga folka ko bang Samoa hai ma lo le tapua i le tato tunu
tangata uma e te alofani e alofa fuai so se tasi ele ti amo limau mai se tasi tu si tala o samole penina ole nei vasa Samoa e o te alofa tele ia te oe e mita mita no uanganga ia te oe aua e te ate se I whaina utala e sauro tonga o Samoa maona tangata e maua fua lava lava o sia pofo I mavala e le popole nei mole le manava a e fia te fao to solo pao pao e o se saila masenu mamao ele tio amoli mau mai le tasia li iwaa o Samoa o tangata folau o le vasa Samoa e o te alofa tele ia te oe e mita mita lo uanganga ia te oe e ese mai Samoa I sinuo de la lolangi o le matai o ia e pule toa tasi e le sona pule pe o isi atunu ai apo pe o lato wanganu na o isara elumayana mua e fai o lato matai ma e tau tua o le ala foi lea e mamalu ai Samoa au vai le ai ni fai na fa solo atoa Samoa e o te alofa tele ia te oe e mita mita no uanganga ia te oe Samoa e o te alofa tele ia te oe
Ni se fa ve fianga o tai ao mai le ave pesere na tamali a mai sale po wa sale moa ila ua te ale a farfitu ba le te vava ia tu to e luas for fa minute on tale o valu ia tale valu on tato to e liwa to le telefon ma vai no telefon pe a fai te le I fa fonga mai ma ua telefon le vai no telefon le tale fitu ia o lo to e fas la wina pe a tale valu le tai nei ma lo le usu le to tele a fai o lewa I lunga le ala tele ia wa ngai mai foi nei tu masani tu mutumu mata vai tasi e le atina e o Samoa e le Talofa tai ma le taulanga le Ethiopia fai maria lo sa vai sa ui puti a ai foi lo sa I lunga le ala tele ia ma le saunga le mo masani te lo foi na wa ta ape foi mtanga venga la to leo ia wa foi ala tau ia mata fai o tausi ia e tuli loina ma so le tele il saunga le molo tatu o tunu I lunga o la tele ia ai me se la vole ngai mai le taulanga le Ethiopia vai le atalo sui tawapu ave ese malusa me se ia tatu na sa fai foi fa la lo la to fa ngai o la tu sa ia ma vai o mo fa pena ia nei te woto ia fai na tu ia la sui tawa I na foi vai nga wa le wa tapunia ia matafia uma ia vaenga na mai le wau le sa nafi ole fai unga le so nei le ta alo le tato marusina male au engelani o le sifo ia malosi o le tamisanga le ipo la langi tamaitai la kapi la fai oi engelani io I Peritania ia mai le tato talo mua le tato marusina le talo I le so tonai male au Australia fitus fultolo Australia le se ai le tato marusina malo le tapo I le tato tunu malo fo I le tato au le marusina ele fai ngofia sole ele fai ngofia me se fo io stai mo le ole au le tamaita I le tato tunu le marusina ia wa saufanga ma le fo wa tofo iai I le faanga tamane o le ipo la lami ta longa le tule o tamaitai ia le foi sa I la talo mo mo fa I ngol vayaso ia o mai mo I le to tele malo pati atu le tatu tunu ia mai la to la sa ta po ia o I engelani e le tatu au le manusina ina ua ai o le la va to la to le tatu ta longa le tatu puru le ta aro le so to na yo le vayaso nei le ta alo I Malaysia au o le tato pulu le au England o le tato manu Samoa ia la fo mai mo ia le tato sunu malo foi le ta alo le tato manu Samoa pulenga me se foi sunga fia onga le kapiteni ia ma le tato manu Samoa le na tato malolo ia tonga e le fai unga le vaiaso o le mtanga le tamsanga le por Pasifika le tato te iei matonga mawhiti ia mai si foi vaenga pe o USA o Japani ia ma le au fo ia Canada ai o le ala e pai tato manu Samoa le verso le nei o le verso fo tato ta aloi mawhiti ia ma le talonga le whaia I New Zealand sai fo io na vai la fo ima tale noi vai ngala to se o tato tunu ia me se lava le fa o vina o nei por calame ia me se le vai aso al vai aso popo ia o vai pe le so ta ia me la salulu ia so ngalue la to nei vai aso le malo lo le ile aso tofi me la falele
ia awal tātou palo ta tele ha ia va be fo yo na fa wa wale ta punia wa o ngala to le va yaso te fo e ini si ala leo a mese di si ala ata o TV di si ala ata o televisio lai fa wa wai por kala me la to man mutanga le hoa onga o se tu langa le tele ia ma o se sao le tele fa wa wai pea ia ngal venga la to tu na to o mta upu tu na to por kala me onga ia mod fa na lai mai ma ia fo ila to ia fa o ino ma longa i ainga ia u fa nga ia ala nei o teknologia le nga to televise ia ai va pe fo inisio va nga lai em fai o na ia fa nga lunga le internet i fa nga ia va nga fo im sini fa on pone ia ma se io o le lava nga i matua piki mai mea onga fa na o i pulea onga ia po fa ia onga i so se va nga lava me se nei taulanga ia ma onga i tua mo tele sa la fai ia o le lava ma ua le fa wa lava ia ta penanga la to ma fo fuanga ia ma sa ninga lo sengo fa ia onga i so se onga ina ia fai ona tu ina tu ia ta penanga nei o mea onga fa nau le o mai matua piki atu ia ma ave so swani i fo ila to ia i fa nau i tonu ainga ia il fa wa wina la tu onga fa wa wene va ia so ta punia wa onga ia ona o le tulanga la to fa mai ia ma ua fe tau le fola ia lea fo fuanga ma lea fa to fa la inga ia mo va ia so nei il palota mai se ia ina le tolu aso ia ta to te pa o atu ai tu langa le wala wina mga alwenga ia on ta pena le mo fainga filinga mo fainga pa lota to e fo im to ia e uma onga e le son fua o le fai fo ta valu on to e fa fo le tatu tunu ia tatu telefo yo
Fatalfatu ya Elaine Vele, Fabefoi Juliana Smith, ya Fatalfatu ya Matafua, Famatuainu Persel. Alor soifua manuia ya te utou, ma tamai lunga fo iole tanto apia folinga. Ya, ma tulanga fo iole tanto porkalame, taranoanga fanga solo, ya pe yona ile tau tuala tuaipi, ile neita la sonfua. O te iloa o lesi vaenga manai al whainga pālota le nei le tau sangare nei. Te iloa o se pālota lea o le a leise mea fwoi lele o le ato tumu ia tulanga o whemaranga inga. Whatete inga o le o isa vai. O le are toi eise mea whapena pe a whai tōlemata ia. Ia maturi loa e tātou tangata pālota ia le whainga lea ua tapinaina ya ma le fo fata o to mfaia so se mea te yai mfaia on faia lo palota po fe lava e te palota ia ta to i nei ai palota sa vai ta to te le mo miel to o sa vai mo faia kwa nei lo palota ai te le to ya lo so se fa le paloka le mea la te no foi ya ma le tu malo la te yai e faia ina lo palota ya faia ngai o le mea le te palota ia a fa pe o ta to nei ya pia ia po faleata tātou te pālota i savai ia pinya kwa i tātou pāloka kau ke pāloka i savai lea ua uma o na tāpiraina le lei ia masaunia le lei e ia le pusa pālota whaapitoa mo tātou a whaiwe o tātou tua ia le pata ai kākou ke pāloka i savai ia e whai mai ai tua ia le pata le tātou pālota la fo i iai ia le vaenga na le pusa pālota whaapitoa ia o mafo yo na saunia e fai el tatu palota e se le pusa palota fa pitoa e se le pusa palota hale tu malo la vaia no no winga e o vola tatu sa vai va pe o ele ke mau paolo sa vai ia me se ma ko ngali ku sa ka va pe o tatu la sa vai po fe la va sa la fai le te palota mai ina ia pia ia fai me sa vai lo palota li tu malo mal fa palota o lo nu malo fio anga lei ma se me to vesi ai ya me se o le tala no ai le to fo ya ngai palota le o mai le lua fel watasi il vesi fo i mal tomu fo io o femala inga va sa tautulia to ta taulia o sa vai e fai palota ya o le tau sangrane ya mal palota le dei au te lo ma tua fa ngofi ta wala o tangata la vai o le amana o ya lu tua pe palo kai pua o le amanga o alu savai o le palo kai savai ai le o mana ia le fofuanga mal por kalame ia male fainga le ufai o le usa nia ia vai uma ia fai el tato fa sao i le mea lai te no fuai a fai o le tato te nei ai tato te palo te savai ia fai ai ngai de kumalo na te fioi ma ia lalai ia mal fa palo ka ngai la ka ngi ia oe e ke la kwa fai ngala fa sao tātou foi leisa vai, ia ai pālota po whele tu malo, pe te pālota mai nei, ia o lewa uma o na whamanino, ia masau noa foi eid komsina o whainga pālota, ma le ofisa o uma o na saunia na vainga uma whaingo fie, ia mo tātou uma. Taimi o le wati o leo toi 8 minute o le tāle o le walu, tātou li liu talfou pe a tāle walu. Badea te fia fa'alo Funa suleo E ti e nela o pasika Au su e ina O ila o kaiva Ta so au la taulino e Lau mama su e tu pela o taulino Ole alo fale mana me ahela ula sui kuai Tua imoana tatu kumatala Ea Pai maya saupu Petu vai mi mala Petu vai manu Sau funda la upele Sau masina ipu vai mala
au la taulino e lau mama so e tu pela o taulino ole alo faile mana me a la u la su e pua Tua i moana tatu matala vai mai a sau pe tu ai ni mala pe tu ai manu jau funa la ubele sau masina i bubai manu sei no ane ai tamale Sisi le pai le neu por vau ma ko su e mai. A pa vale lupe ma le pe o ko le fa so so. Wa si la wa fa so so. Kulai se Samoa la uala na upu. E mama la taba e yo na fulu. E avantu ai se pa tu anga. Ta o fi maula o anga nu. A ta nu ni malo. Kena foi na whaawefianga nei taimi tai tonu ina foi ma maftaina i alo tātou tunu o fi tā whaafonga. Ia, whape foi tau amatanga o ngā ruenga matiute. O le nei foi tai au manuia, tai au mātanga o fie, o le nei asonga fua. Ia, mare amatanga o le lewa i aso le tōtele. Toi whamalo atu, whatalo atu. Ia, ma toi o whalu atu i le tātou tunu o whape foi lato o lewa amatanga ruenga. Ia, ma le whamoe lato ia o le tofi malia ma le saunga le mōlo tātou o tunu, ia ele ngata o le tāpina ina o le nei vai aso o wāle tātou whainga whitwilinga, ia o le tuli loina foi o le puipuinga o le tātou o tunu, o tātou i pēa, ia ma tāpuni i pēa onga o le whamai o le whiwa o pona iwi, ia whape foi nei
tae ao le tō tele. O leo tāle walu, ia o le tau natu nei o tātou talafou, ma le vaenga o talafou. E fia lava te whaatala whātu le nei tūlā ai alo mai au se whaapoponga le nei o tātou talafou mai vai whanua. O le mauti noe maue Samoa se whai ngā filifili ngā to o file mu, saonga le mu ma saoloto. O le nganga le wa ave yai le whaamua le komisina o leo leo. Ma le matanga luenga lo ave yai le whaamua i le nei vai tau. O le nei tāpenanga sa amata whaatino mai lavaina ua whaatu a whaata ape le pāle mene. Masa amata tāpenanga isu inga te tonu le loto i whale. I tūlanga i ono le petse le file mu o le whainga pālota. Whamautuina le au whainga luenga mo mia. O le saunga le mu o le atunoo. Ma le malu puipuia o le aso e whaatino ai le whainga pālota. O loo mulimuli lava le matanga luenga o leo leo whale puipui ma leo le toi fuataina. I le anavataua le komisina o whainga pālota. Ia sa o loto le whaatino ina o le filifilinga. O le aungani le matanga luenga o leo leo o loi a ao lava o le atunuu le toa file mu o le aso le whainga pālota. I lea i lava se whaalewe lave o na tūla i mai. Pe a whai e ngā lulu e whaatasi. Ua whamadino mai fo i le whaata o tonga au nanga leo leo le a whaatino i le aso le whainga pālota. E pei o na ta ito oruai leo leo i te tono so o se whale pālota. I le anganga i le leile whaanga solonga o le whaatino ina o le pālota. I te tonu o whale pālota. Whaatasi ai ma le saunga le mua tangatanga i atu e whaatino a lato pālota. Ai mesi o le vai o le saunga le mua le au whainga luenga. O le a ngā lulua i te tonu o whale pālota. E iei nisi o tiu te wha popo a malu o le malo i te tonu o whale pālota. E pe o le wha sile ina o le taimi a matalo i ai le whainga pālota i le aso. E wha pena fo i le taimi e wha amuta i nai le pālota. O le vai au pusa pālota e amatamai le taimi au mai ai ave tuana i mato. Ma le vai ai po o le a moe ai pusa pālota. Ia mauti noa o lo saunga le mu i lalo le va ai ngā leo leo. Wa whamanatu fo i le matanga luenga o leo leo e le whaatanga ina se telefoni te tonu o whale pālota. O nolo o tulilo lava le ame o tonu o le whaatino ino o pālota. A mese o le whaalavelave ina o lau pālota i le tatangi o lau telefoni. E le whaatanga ina o na pue inata i te tonu o whale pālota. O vevese tula i mai aso le whainga pālota i se no whango lo whaatino ai le pālota. O le ai fo i malu o le malo e vave o na tali atu. E silia ma le valu se lau le au whai o leo leo le a ngā lulue i le whainga pālota. O le ame o tonu o lo tuli loa pea le ofisa o whainga pālota. I le aso le a whaatino ai le whainga filifilinga tele le atunoo. O se tase o suinga leo pa whaatino i le ofisa o whainga pālota i le ngato na whaasa telefoni te tonu o whale pālota. Ai o le a leto e whaia fo ini pupuni le asa maasani ai le tele o whainga pālota. E a ngai e te tonu le tangata e whaia ai le na pālota. Ma tu i te tonu o le pusa pālota. Ngā walls ai, vai, e resi puf, ma resi puf, e o vai, wa pe kolu pe whāmi ko kongu, me le kaka whera pāra. Ai le ko ingi pungi koe. E un mea rau kua e lau rako whai lau. Na pāra. Kai ngai bak whapea, ire vai puf, ke whasanga i o lei lau, ai un mero kua, lai ki tira kua lau whai pāra kai, E un mea rau kua e whai ngā lau pāra kai le. E le koe whaing pungi. Me whanga le whai loko e sake le fong. E i kaka e oku ka pu inga ole ia e me sui ka wā me whape ngai. O le whautuanga le komisino whenga pālota e le mawhai o nei loa le isi tangata lau pālota o lo o whātino. Ma e le tita wai o na e whewhe i le aso o le a whai ai lau pālota. Waro peang whai ko le o le aunga ako ne me o pāloka o le e whaalilo lilo.
E le se lo e o le fiso fa nga palo ka le lo ko nga palo ka na o me o mai ko ki o results ma kala ingo me pa o me fa nga la ki lo fiso fa nga palo sei vanga nga i lalo ko na fo nga o le famsingo a o ma ka po ngo ma ka ki le famsingo na lo fiso famsingo nga fa ingo kala ia a ve fa lo pe palo ka pe ava e ile me nga ke va i nga nga o le kenye nga o le ngumela o le ngumela le lau mai I o le ngumela nga le ilo ngole le lo la palo ko ngumela fa nga le nga ngol pe pale a ke vai ri so ngol nga ngo su ka vare ngol pe pale ke palo kai o le siko singa o le me o fa ngol palo ka o le fa mai foi singa ka foi popole me lo pre polling le mango foi o la fa ka uma o lai do umale le fa io pe papa lo ko io isul ke mile la fa ma uma scutinis ma ko era coloca ka isul pa lo ya classifa ko ya la su me la scutinia ka fa ko basi la ko lo le fa io pe io isul i le puf le fo vi la ilo mako operating center ya la fa pe io isul i puf ka ka so ele ia mas me foi o ngakia me fa pe nga fengol nga luenga o le fa kimonga o le kisi po fa sa o nga o me ala nga fa lilo nga o ia o kisi me nga pa lo kai o tina mataba matua po la to fo e ia afianga tu mau le soifua e le mafai o na faatino e seisi o lo ainga lau palota o le ai lava le au fai ngā luenga fai palota, o la tauia o le afso soan ia I la tau, I le whaatino ino o lau palota, I le aso o le fai ngā palota. E ui le tele o wha amala malamanga le maloi a inga e mese la tauia mo maua mano e ngā lulu e wha avaitai miai tutonu o whaatuanga ma whale whasimanu I New Zealand. Ai o loo maita wina pele o sita I lavani sio ai ingo visa, o loo malanga tuai. Na whaeloa le so upo ngā luenga whaavaitai mi New Zealand le susunga tō masipeni. E eini sio ainga wa whaanoi whanau ono o whaalawelave po o se wala aulia. Ai matua mo o mia le whaio le amio tono. Pe a whai watu ina atua le kamupani se whaatananga ma le whaatua tuanga. E te tau fo ina toe fo iane le atangata. E te tono le kampani. Na mawai visa whai ngā luenga. Wo o atua I New Zealand. E sa ili manuia I mo ainga. Na whaamanino le so upe le mawhaio na talia se alu e se itua ilo na ainga. A o iai le fitu maasina I lalo o polkala me whaavai taimi. Ai a whai wa te tala le kamupani le avanoa. E te tau na toe fo ile le tutono pe a mai a le whaalave lave. E onga a fianga pe a whai le usita ia. E le ngato le ingoa o Samoa I lalo le polkala me o le a tau vale ai. Ai o le a whai nei fo isi alo lo lava a fio anga. O loo fia talo sanga mo ne ia manoa. Ua whaamanino foi, o lava tau mawhainga e sui ai le visa, po o sesi tūlanga e tau mawhai ai pepano fumau, e le mawhai o na tau noo. Ona ua whaamawina lo suawhai le ofisa malanga New Zealand. Maana ta ua foi le so upo, e toa tele I la tau sa so sola, ai wa a matau na toe foi tutonu, ona ili ai lava sao ngai no foi New Zealand, e toe ti poti mai lava I Samoa. O tātou talafona mo le nei tūla, manu ia tele whi au mga luenga, o loo whea ngai malea tuno o.
tolo pulo soe o wanga ua foli foli tō. E I whaasa se ina lo ngā whau e te leiloa le taipi o le tunga mau tula I mai e talia o le wala o le atali o le tanatau ala tau na sau o le atali o le tanatau ala tau na sau e I whaasa se ina lo ngā whau e te leiloa le taipi o le tunga mau I mai e talia o le walau o le atali o le tangatau ala tau na sau o le atali o le tangatau ala tau na sau na ona o whahamana tu ae ua o ina o le talalele e se leiloa e se le talia ina te laulua fulu tau sanga o tau alanga si toe a ina o mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina o mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina na ona o whamana tu ae ua o ina o le talalele e se leiloa e se le talia ina se laulua fulu tau sanga o tau alanga se toe a ina o mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina ai o mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina Tasina whaamifianga mai a Suliveta Kurene, yo e levan tawalanga sto ino noa o mai e whaule waa, ia ai kami solo ale isi vaenga, i ngā saulo mare rolo, e vai me vesi, yo e, mai yo so le sao asko i ngā ria, leo tātou i enwa ia sol paloka, Talofa Samoa maui maui, a foi yo, tau mai lo sa, yo mai a kufoi vaenga la tau talfo, Talofa atu sa le aula nei tai au ma lo so I fua manuia ia fa pe fo I le na fa talofa atu I le mai mo fa fonga mai al mamalu o tato watunu pe kawia lo o mai li fa so o ai kalo au pese ia au kalo au pese ia ai wa I lo le ka ko ia I le vai aso wa sa va me ale fa sa mo wa sina le ngalu ngo le banka wala ka ngo ai fa la ulo ai nga fa ai si di alma ko pico ai mai de ai si mama alma ko pico ai la ka le ave le va ngo ka male pe ale va ai so ko malo so I fu nei tai au ia malo fo ile tau longo male tau tua I lo tato watunu o tato ia le vai aso le vevesi le vai aso o lewa uma le fai tau masina lewa uma le fai tau vai aso a leu fai tau aso Ka waso. Ioi, o atulole le aso tofi.
Faitau I tu la loa, Faitau tu la loa. Man tua la o le vai aso le nei, o le aso lulu, luas ful ma le fitu, o le masina ne o kuso, o le aso le o le pālota mua, le pre-polling, Ia, lo tātou watu nuu nai, wa mana le restala, man tua la ele mwhaina e pālota pe a whai e tele I restala. E tele o yelo wingo le lisi o le pre-polling. Ia o la tau fo ila ia sa le wa ave ingo le lisi. Ia e tau fo iona ia lau pepa fo ile le te alfa atumu lau form na mai leo lau pepa na pese li siti o tupe. Pe la kala isa ukupe mai atunu mao. Ke alu la e ave o fal palota. Ile aso lulu. Na wa ia I wa tofu le tu malo mal fal palota o le pre-polling. Ia e nga ia ilo tato watu nu ule aso lulu e fa atino le lato palota. O le aso fareile loa la. Ia o le aso leo le palota tele po le aso le general election. Ia, E manaia wa o te loa, wa tele ia upu foi matala. Wa kene foi karangoa ia, wa lewa foi ona whaalau loa ia a vaenga whaupufai, usui tau waha, ia o a vaenga uma. Wa lewa foi ona tāpena, komisina la tau man la tau ia ofisa. E le ia lase mea foi le e le toi madino le fo so tele sao la to le teknologia ia ua malama lama ma ua madino ke lo nga le power kala le skoinga se ka kala ia fala ka ko fa ka pasa usala ele fai mai le fa no anga ala fionga komisina ma le autostala ma le fa sala la fai mai o le o palota u mai fa atino so se fale palota e loa u matua E loa umatua la moni toa atu I masini ale officer komisi. Le no fo le peisi nei le no fo anga autu le to na imato. La to te sila fia umatu lava le palota la ufa atino me uma lava. Lo na winga e sa o ya oe. Wa sa le teknolosi le wa yai. Ia ai manatua foi to fa manatua tu tatu atu nu. Ia mantua ye fa salanga o le stala. E foi fa salanga o le palota ia tautuana mal tatu atunu ia o le tatu fainga filfilinga la family officer komisi o fainga palota o lo sao o lo leo o lo sao le awa ele langona o tatu leo tonu le parlemene ai pa o lo leo la lea e ala tu le filfilina o lo taitai le e alu e fa leo lo manatu po lo finangalo I totono o tato palemene I upufai o tato malo ia paulea talo sia ia ile file mua le ali ile fainga filinga al tato watunu le neiva yaso le wa mata le va yaso nei wa mata faita waso pena o faiatu ia ko koe man koe la io fainga palo tai tele o tausanga o mavai ke minga lai palo kanga o makai ia e palo ka lufu kasi ia nga la koe mankua ia sko inga ka waso nga kai ia kuafa mai ke palo ka ia simi la ko le kele wa foi o e tau waso sto ina tele loa atu la ia tanga tala fa longo mai o ke palo ka ia simi wa ia o simi nga o kwai kongo ole poko e fa palo ka la wa ku le kengi ole ofisa tama ia le o tato fa mai o ia ingisi o fa longo mai le ai o lai mai ke palo kaya yo ange fa mo misi ako si mire nga ako malagi ako iba kire na ko yung kampi nga la ver palo kaya la fata nga makakuha lang mo nga o ko walang samsama so le o na filo le tapu ni mai tele fala wilo le tau fulu le o tilo ya I tum I faleta e pe ia ola skonga inga kelinga pa o mai ne a be se la upapa io e tu wa ilana io ho lai lungo al Facebook io wa taleto e va ai se fala wilo po se ia la wasila fia e le mamalu le atunu le mamalu fo il tu la fono ia nga ka kala Facebook ko fa pe mai o fe era wari ia ka alo le nga fa pe Facebook e se wa ka fia fa fe kaya wa ka pungi wa
Ua makua i le ofi lunga o laka Facebook i whainga ka akang ei. Ia a ole a kua fo. Ia, e whapele a kua. Ore, ua leile o kauisa unga renga maroro, riu ka fiu whai kaule o mai karusanga i ngō mai. Ka kalaku lea karusanga, alofa mai paro. Ka kalaku lea karusanga, alofa mai. Kele o loku ma. Ioi, ma anga pongi ma talo sanga. Ia, ua wa aia fo ile tumutumu o tatou atunu o mai fafo. Ia, manatu ai o to tele. Ia, o le malanga mai i le tapua inga o alatou sui tau va. E me se fo ina i o latou tau a inga. Hawaii le aia se sui e le aini o na a inga. O uso tua whawhine, o a inga, o mātua. La au mau e tunu i fafo. Ia le la o malanga mai o mai tap wa i le whaatino ina o le whainga whiliwhilinga si o tātou atunu. Sa o tātou moe miti i ai, ma o tātou tatalo i le atua i alofangia i whaatau nu le manuia. A le o tātou tūlata i ai, whaitau waso. Le o toi mamao ia o na whaatino ina loa lea o le tātou whainga whiliwhilinga. Ia ai sa o ai, ia na o le ali i lava tau te wha moe i ai. Na sia ia le alofo le atua i a whaatau nu ina i le manuia. E mai se fo i o le whaatino ina o le tātou pito la au ale au whaasala lau ma le mo le tu sa o atu o tātou whaasala launga o tātou whainga whiliwhilinga i le atunu. O mantua fo i lali i whaaso o le ua umauna whaailoa mai e le awhionga le komisina ma le ofisa o le komisi o whainga pālota o le tātou wale si whaasala lau lea ma le TV. Ia o tātou lea o le tātou tu whaasala lau tu sa o ina atu. Ia le whaitau wina aloa ia o le tātou whainga whiliwhilinga. Ia. Hei, manuia nei aso i ngā luenga wau te iloa lau o tele lau i lunga lau o le tele. La wanga i mai ngā luenga matiu te o le nei fo i aso ngā fua. O le aso luas fo lima nei Yo, le aso luas fo lima nei wa tātou tau nui le amatanga nei vai aso. Ia amatanga fo i ngā luenga. Ai me se foi ni ve aso pupu. Vai ni ta e aso lulu pa lo como mua fai foi ngā luenga le aso lulu. Ia maloro lo la stofi ma la sfredi. Ia me fai koe mal palota. Ia to fa to fala inga lan to wala tato malo. Ua tau le lava mal tapu ni o nga nei vai aso. Ioi. O le lava tato te ia fianga lan to fa mai. Ia va pe foi nga tu ia o nga verso fo pe o mal verso palota. Ia ma lesi mea ke ua o whai akula ukalanga e vai aso pupu ai malolo ai lesi wale usu mai. Le ai usu mai fa mol mole o kako le ai alu aka ko ngalu. E ia vai aso pupu. Ngau ngei ka ia o mala solut. Ka le lava foi sau se ke vai se fa ngoia se sigir ka ia. Ia kwa inga me fa pe na tupu pa. Fa pe ke wa mau ma se fa ngoia se ma ke ol fa la lo al ma ko su de o ma ri uso. Wa ka pungia fa ko o ka ma ka wa o ke wa sa wa ma lo ka wa le la pi le ka lo su ku. Ia ke o e man ko ka ko fa se o ka ko ku ko kasi. Ku ko kasi ka ko le au fa inga luenga al tātou malo ia whapea fo i lau whaasala tātou wa ia le ale ufa pala i hoinga le po le neutral ia po po le neutral ia po la au ka koe neutral e sa o heloa ia lo makua ngofo i wailang whanga fa mai ka mai ki nana fa mai what's that pasi ang el piki apu ia o mai and we for taxi nana what's that fa mai o taxi ai li folo male loli ho inga le a foi lengua le kumu ka vale lunga le loli ave ka vale pe siri ro ko fa me ka me kibu mai what's that nana fa mai aki kiro ko lo ma ko fa mai ka me ki fe siri so se fa mai se ole loli malanga ole a foi lengua le loli malang kolo e maro mau ya ka fefe ya mau malo wa le ko e vala au mai ya kasi nga ko miki ya ma mai lo longa foi ka sia o lai malo lo le ka manga wa le fa ro ka mi foi ku le ye sui ya wa uma kala ngo me o fa la lo yo te min le ya a lo ka ye ma fa po le me fa ya fa ka kali de so kala i be ya fa palota te iro le si me bana ya
O le mele le koe o foi le o le mea ke ngofo ai fai uma ia palo. Special votes. E magai ai al fai ngale. Oi koe o sa vai ka wa o le vai nga foi le yo ke alwa wi sa vai. Le uma ka penga ia al mai nga sili o fai ngofi. Oi. Hawaii ai ale si tangata e fia alua ia i se vai ilona i tu malo e alu fo i e moli mawina al fatino ina al fai ngā palo ta si ona i tu malo ia ai peita o lea wa ia ia le fa mama venga mo tatou o le mea lava e te alala ai ma e papa au ai i o la e ma fai ona fatino ina lau palota fai fa special vote a wala lea e vai atu o le aso pea e vai aso atoa lea e fai tau e le fai tau ngaloa ia e vai aso foula ia ai na me si le wa le fa fong mal tatu atu ia le se me fa pole nai o e a fai ona ia ni o tu ngia fai ngata ina e malanga i sala fai na e ma fai na fai lau palo ta ina ele le mea nai te lala ma e papa au ai ia ai le sko inga mau pe kaunga ye se va nga vole le ese mai ia me se ala to foi so ani la to foi mai tu ma no ma ko nga ka ko ke la ko foi ke fa per di ma ala ko la fa sa o ia o ia la maua o la maua so angi e ko fa sa o ma kwa pu sa fa la ja oi lole sa lo fare ko asu me un pe kelo my goodness my oh my goodness bibi mai lo ka ko ngal bibi mai aku lo luka Talofa ya fama la lo sa se lua mo si ima sa le aula fa feia le kumalo le wole se palok pio o le akingu voilea o le wale se pa lota yo le tu malo la nga se amu ia o ko nga wa tonu no fo fia ma file mule ia ma tap wa i mai amato fa fekai pe yo le nganga le ngale nga va kurse sidi fa mo se nga lu fa mala manga la fa fonga le ku yo ni ke o ma o nga kai le men fa singo mai o e pa no kai ane o ta fa la wole se pa lo ka fa mo mole ia mana ia foi vesidi how te loa a wasa wa wale se pa lo ka le se me bino ia ma we o sa ora na ta so nge ko el suit Ioi, ia a fai lava o nawa wa saule fai unga ia wale se pa lo ta le ale tum alo tu malo ia wale ai wa fi le mu lava si o tu malo ile aso fai nga filinga ia wa fa pe lima tasi tu malo le la wa lima sfut le lima sfulu le ole a fi nga wel se lau fio se lau wal fitu ia sui ka va ia sui ta va se lau wal sfulu mal fitu le ola fi na uno fo ye di mas fulo to ye po tu malo ye to wa le se fale atalua ya ka ko fale atalua ya ka ko fia a ole ingu al fa ku le aso nga ole se i ka ko ingu fa kas ta ya tu langa le na ya ole si la va enga vai foi la to fa na tu le so ka ko se ese ta se ia pa lo ka se fai po ile so fo mania so amo ia nai matala tatou leina vala au mai ai mo tatou alofa anga o aso soifua ia po o aso fa manatu fo i lofa manatu ina le so ava pe o le anniversary ia le ai matala atu tatou leina te vala au mai ai ia ai fa talo fa tu ia mai lolonga ma lo ma pa anga uma le tu AP ai mai se fo ia fale o loa businessim company le Patalo fatu le pulenga mala fainga luenga ale le company fo ile ala fo mai se le ni mai tupe fa mo moli o le Fexco Western Union Fexa ya le sunga ya enele ata sa mau mala fainga luenga pe fo to fa ya moli o mala fainga luenga ya ai le ngata fo ile ya o company ai ma futa mai ya pe yo fama joy nai si usenga ma ulolo ali sale aula wa inale ai mafuta mai lava il tato tautua il Talofa Samoa i taiao ma lo so i fua ma lo fo ile tautua il tato watunu ia fa pe fo ile CCK ia ai mai se o
le tele o tātou oi le pūlenga ma le au whainga luenga le kampania a mau supermarketi i nai saleufi ma lo le soifua nei tae ao ma lo fo i whaafitai le tautua kampani fo ia Frankie waia ia Frankie lai mafuta mai i le tātou au nanga ni whaso tele niso kampani ma niso au nanga e foi la tō lai whaalolongo i am whaafonga mai po whea lava whaloloa la iti fo i e pe o le tina ia whaabebela ma si ona fo i whaloloa i ngare whale ula ia martele o isi vaenga i au nanga i pisi nisi o kampani me se fo i o whale ka muka whale ave taxi me o stand taxi fo i e ia ma so se au nanga e fo i na i pasi la pasese ia i la tau e whaalolongo mai fo i ma mafta mai po whea lava me se lava o le tātou o tunu i tolu fo i o ainga tele pisi nisi mkamadi ia e whao pēr la tō whainga paanga ma le tātou mtanga luenga nei o sota inga ta wala tole tu ai pi ia va pe fo ila la tala TV iva fa yo matanga luenga stulanga le tele tau tulituli le taimi la tau fa yo ke amaka le kal valwa nga fa kwa ya nga mai o ile inga le tai ia malo malo ka velo wo mai mercado le ifa ai e dei fo se si o nga la ta pisi na fila sa tele na teu farsa ia ma faita ulanga ia ma tau faso so por se le ina ko fa un vai aso ia ma tulanga masat ia fai fo nai te malanga ia tunu e mamau po se fa lave nai te tu o le tunu le aso le ni ia tauna e lunga la wala tele te alwe o lo fo tato va le te mi nei fa mai ia luai tu la taluna e o le o te me te alwai ia mai mana tuala yo koe man koe foi la sido makua ngali i ali faso man tua la o e vai fa le address ngai ke alu ai o ngi sila me se apo au kilangi ke alu ai po fe lava o koe man koe sido makua nga alu nga malanga ngi sila ala kulolo makua ela mo man fa asingo mai ai vai le kwa kusile wa kusile pepa ku le kongola akole e a foi le ngole ave lungol vale la kulosilo makua ia saulo male taxi malai va lele fa akuloa oi a mailo la vaenga taxi alwe lo silo makua ole akola le ia kongu le address ole wa ku i le keli o ka vale alulo mal ka vale sa alo ka le taxi le la wo fe ceiling ele ave taxi i silo makua fa mai address please wa le ngo follo makua i kua le la alu ale ka le taxi ale palangi fa mai address please su elo male akwalo makua le mo mga ai wo su manku lo makua wo cafe ole akola ku le keli ka avale le fo inga le address ele o ile akola nga ke an ko fa mai ol palang address please ai nga punga me lo makua mga ku le keli mai ini o keli wo ko so se me o ke wala mai ini o keli o me nga ia manku le address pe ai alu malanga ili ngi vai aso ia i ronga se ko malanga o to le wa mai pe ia ngai sauno e la to la e ngai mai no le fia mori ma wina to ia male to fitus folua le palota ia mantu ala e le se to malanga langa le wa faita waso tato wo le palota te wale fa ia na filfili ai se ivanga na ia se fala velave fa fose i vo ile wa tato te le lo me tupu ia ona tu wa ile ole tu no e se tasi ole asola ole pre-polling ia ole fa pe mai fa pe te malanga tonu ile asolia ia pe te malanga fo ile aso i tu atu e mafaila ona e alue fa tino ile palota ile asolea fa pe te ale va ole fiafi faina e usulta ia fa tino lau fai lau palota ia na e malanga ilo la ia tu no e mamau e mawale ava no e fai palota ia yo e fua wa se vanga ia la to fo ia tu wala ta tu no ile ia nei le aso tonu a fai nga palota tele ia pe la tona le e tu tono le o vai nga le ia i le palota mo bua
Ai pe yo le si ko kele le karsanga. Ya ele o kadi ya la fa mal kom singa de ai ke le se me la karsanga re va ngora so. Va ngora stele le o yo. Mai le fa pe o talia u man ngango me la kele sa tal sanga. Ia, ma tala tatou laina. Tala tatou laina te wala au mai ai mo tatou lo faanga, fa manuianga o aso soifua ia maso fa pitoa ila tau fa mina tuina ile so ia wala au mai le lua tasi fa lua. Lua tasi fa lua tatou numero telefoni. Pa talo fatu il uso ya soke ya man se fo le pulenga male. Oi ia le na le fatoanga. Falolo fatoanga ia va ai o nae mau ai le fanga ile namu. Nae mau le tele tatou vaila au va pe fo ia tatou mea fo ia o me fainga luenga fai fatoanga e le ngata le tu pawa li fa pe fo le tu pawa tinam tama itai. Ia mo le fainga o meo tonga la au mana tua le la au ngale o le fala na ua fautua ina il matanga luenga o soifua malolo ina. Ave ese, ua to wala au na le anga tele ile vai e no foi to tonu. Ia e tautu ufua ile namu mamo mea lao pau. Pau ta vale wa saka mai kaua le kele o le pau le kaiminga keu. Ka kua kungu le chokam. Ile fono le chokam. Ia le wata vai atua le imani pau ile no winga o la ua usta ia foi o tato tu nu ule fautuanga mtanga luenga ole. So ifua malolo ina ia ma vai le leina ia tato fa nau. Ile nei vai tau o le tuanga wa onga ona o le ua fa anu no fona i fa nau le fa le talu le malo si fo yo le o afianga o le fiva o pona ivi. Ya, o nisi dao tato por kalame fanga so solo malisi o talanoanga mnato la tato liu sin tato fa fianga to tali mai fa wa talanoanga ma talinga ya maui. Talofa Samoa, I say hi to Lautana. Talaisionu, Wasililo na Malaya. Otia Fang, Ole Malai Fono, Otua Samoa. Olo Pese Pese, Aita Maiti, Ole Penina.
Whawhiwhianga o tae au mai le penino o te whau mai se foi hia stasina whawhianga mai a lau vale sua mai le whianga o sa tapuala. Ma alo le usul to tele le ua whianga i mai tiu te mga aluenga, tono whalwhai ngā aluenga, mai se foi la tau lo tau whai mai lunga le ala tele, e le pisi masani, na iei leo leo e tau wha alu le a kore pisi. Ia mai o le lava tu mamaina wai re nia onga a maui. Le ai pe ngao alunga le al tele le teimi nei e le i foi se tūlanga o le a whanatinati mai ai. Ia e manituala le matala tu pe al tātou leina e te wala au mai ai. Mo aso soifua o ai lava na soifua mai le aso luas fulima. Ia a whai foi na ua ngalo ia o elo aso soifua nei. Ia le lau whamanatu atu al tātou por kalame. Le whai mai le skoi inga. Nga o le alas whanga o kama mai. E se ua ngalo ia ka ika le aso ki munga nga. Nga whanga o le aso ki munga ko e savi di vidi pe makangi. Aso luas fulima whamanatua ia soifua mas whanau. Ia ila tau umai whasino i ele yaso. Ioi. Ia tuol tātou polkalame. Ia me se la tau e lava nisi o vaenga whapitoa. Ia e tara noa i ele yaso. Whai o e sai whai po ipore ne yaso le tiro tau sanga o tea. Ia malo lai mga kua lo makua alko inga makua le ai ma se makua alko inga ngame. E leo makua e se armea lai pisi. Ale pau ale mea lai mga kua alko inga o whaina o a inga o ngapa o a inga. O kala o whamasingonga. Pesidi aku i mea ngā alko inga ere i umakula pesidi a sau karta. Ioi. Ngā usu ia. Ai kusala le ke fai akulo le fai akulo e ka. O fea o yengi o ia o e pepa fanga o ka mai ki la sa fanga o si kama makua ma. Ango mea ngā lai fia mga mwha mai ala kui olo makua o ke le malama uia i ngā mea o ke rero ale fai po fea lai ke o e pepa fanga o ka mai ki. Ia wa akara ngoa fo i re luma ku i re. Le ka kofisa kere re o le iro aile i marere ai. Whamasingonga. E se ase au mai niki ngā maka mai ka e kumu ko i ngā. E o kamanga e o mai e wha e whi ngau le ai o kua oi leo. Ai kusa e o mai kanga ka e o ngā upu ala e o mai ngofo i lalo ka lia le lumai o le ma foi. Ma kapu ai. Kusa ngā whafo mai vai ko o umare le keisi ai whalongo mai ngā. Ia mga ko lingei ku lai le koe. Le ira le whaamasiunga voi lo wo. Mai pacho sale aula. Ia le ai o le sa kapua i lava longu. Le ira le whaamasiunga voi le maui. Ia. O mai fafo. Laua lau le iunga. Ioi. Ale o mai le la koe kolo. Ale o mai la koe kolo. Ia le anga e whainka o le sa ala kolo. Oh shit. Ia le lau lau vavare le sko inga la ngau me kukonga. Ia o mea ai te tupu leo langa va pena lava leo langa ia so fai so ia ai vala au mai pe afa pe na ia se aso fa na te wa moana e pisi tai au ai ngalo ia o le aso ne na soifua mai to ina po le aso ne soifua mai lo matua ia po stasi fo yo fa na ia po nisi fo yo le ainga e pele ia te oi ia ne matala le tato le ina te vala au mai ia le wa te tonu na wa tele ni tau nu to tele I fale fai ngā luenga ia tau nu ulwa vai ngalo ia oina na e clock in ia wa tele a fale fai ngā luenga na ua fa o ngā tamana e le ko fa o ngā le apisengi ia o ke dai ngā olo lima io e sa wa kulo lima makua aku ele ai o ngā se ia longo winga le ai ele o e o ngā ngumela ngā ava bebe ku le se ngā e se me ngā mo ia ko Vai vole por amor ele o que mas senhora o limar mas inga confessio le ao ka vale me ka ole ku le cari ole ti e mala kali mai ia o aso nga fua o mala sko ngai o ma tu mala sala tu na fi ia telefone fe lang mai male le ofio lau ai la tu na fi ia o na tula lava o sa o me nei o sa ia tele a ina alua se le ngia ka ko e ke le io ka mafa io ka va ai kunga lau ia o Sweden sawa o le fu young o falai vai mo
Ia o mangkuelo la ia o lesi lo makua nga ile kau ile mea aila le kukala le e fuiong a luanga ki kilo kwa fa mai kwa manga ia le mai si me ainga ole me nga fa fua mo fa mai oh si ya mele se ka exiong Ora me fui pu se ya su me se ka exiong ale fa mole se malo fa so se dia nga ko fa ka wonga me foi ngai me foi al pa kamanga o mai sa vai o mai fa ka ule a kula inga mai o ya oko ia ma yo a kula ko ni se dia nga ile do fisa pia a fa ile dia o la nga me o al pa me se fua mo ka ai mai ai ku fo de ha au ya na alu ka fa e fua mo ka ai alu a man ko inga wa soro mulis ka wa soro mulis se na ka o me sa va ma wa fa me se ro ka ai me alu fo ai sole fa so e a ho ko fa sa o klo sa nga e le langa o ma ko la ia sa va i ma ko pi ko e kele alu ai ka ai la me nga o le a foi lengua o le famoa ia o le famoa e ka ai ia ko le mal fala maka ia nga pele i fala i venga lenga e ka ole nga pele ki lo ko ke le lo akule alu i fa fo ale kongu ia nga ko nga kukala nga ma ko a fa pela ko pikonga ia lo winga le masange la o ko sa vai lo o por pese ai le que ai la se quale make sense lo mo le nei tai au ia avea foi la nei tai me mo le tu ai fa manu yanga tato por kala me ile mamalu le tunu o lo fa na tuina o la to waso so i fua ile so luas ful lima nei o aukuso lua afe luas fulu male lima ia a fa na fa manatu la so i fua ia fa manu ia tele la valo fangia le tua ia mawani si aso so i fua se tele fa pene ile lumanai ia ai manuia le nei aso manga luenga matiu te la fia ngai male loa loa o tatu o tunu ia manuia foi tiu te fa so ole teringa ya maui ia ma tatu por galame fanga solo e mai so tatu fa soa e nei ta ma tau fia la tau la son fua o usul to tele ia wa ma ta foi nga ruenga wa le tau fai limaina o le atina e manuia o tatu o tunu i so se vaenga ia ma so se tu o le tatu o tunu nisi o tatu fa fianga tala iwa tala mai wale si fa sala o nisi Make me
my heart on fire. Fill me with the Holy Ghost and God's full desire. Make me like the Christ of old, healing and raising the dead. Give me the power that Jesus had through the blood that was shed. Sapisa mwenye mchunde mandiri katika moyo wangu. Ndiza tendo mwenye mchunde no kuda pomwari. Dite samari wekare utodane kumuta wakafa. Dipegi simbara kangari nangwari ukurikita neropa. Burn, burn, Holy Spirit, burn in me. Set my heart on fire. Fill me with the Holy Ghost and God's good desire. Make me like the Christ of old, healing and raising the dead. Give me the power that Jesus had through the blood that was shed. Pavivianga masani o le tai ao ina ua 5 minuta lo turn talo liva ia ono a tato le liva tule tala mai le teo fava malo ni sila. So lunga le tato bulgala me fa Talofa Samoa mo le tai ao le so fua maluia le tai male uta maluia fo ile lu fale male lu fafo Samoa tiuta ma benga. Maluia telefo ile ia so fua. Fai pule fa malo, o lo to fi o le toto ma le fue, o le leo le tu malo, fa fetai mo au la ngalue, o so leo fa tau va a e fai mo sui si a manga mo so o se tau leo le au tau tua ia no le fa.